Jauh dikit. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina ma da'a lillahida. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina ma da'a lillahida. Ayo. Ini ada apa nih abang pagi-pagi gedembreng-dembreng kelanang-kelanang sembarangan lewat kampung Kedoya, abang pada kagak bermisi. Ini bang juragan saya lagi ada hajat bang. Bang, ini orang-orang Kedoya dia cuma bisa bilang begebang-gebang betali kame manteng-manteng si koang-koangan. Ini ada apa abang rame-rame datang-datang bobo rombongan? Dah bang, kita baru nyampe dari sono kemarin udah ngomel-ngomelin aja nih pagi. Gua ngomel wajar. Emang apa? Pagi-pagi belum dikopiin. Belum dikopiin kan tadi sanggar udah. Hah? Di sanggar udah. Pahit banget. Bang, maafin saya bang sama rombongan Bang Dede nih. Sekeluarga kalau kedatangan kita kemari kurang enakin di hati abang saudara empo semuanya. Awalan kata saya pengen ngucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nah begitu dong Bang, biarin manteng si koang-koangan ngumpulnya jauh ke tiup angin. Nih hari datang Bang Dede sama rombongan ngumpul di mari, ada yang sama mau bilangin bang. Jadi juragan lu Bang Dede ada yang mau dibilangin Ada yang mau dibilangin bang. Emang dia kagak berani datang sendiri? Cangcingnya tadi pagi mau ngikut. Apa gitu? Begitu. Urusannya lain. Beda urusan. Bang Dede kalau emang tuh mulai jauh ke tiup angin udah barang tentu anginnya si angin Labuan. Terus? Kalau emang Bang Dede kumpul-kumpul di mari ada yang mau dibilangin. Nih juragan gua kepengen tahu kira-kira urusannya apaan. Jadi juragan abang kita datang segini banyak nih dia belum tahu. Belum tahu, kepengen tahu apa dia mau nyuci piring di belakang. Bang Dede kita kemarin udah bilangin dong. Udah tuh. Sekarang pengen tanya sama abang, abang orang sini apa no? Wah, lu belum kenal siapa gua? Saya belum kenal. Belum tahu siapa gua. Saya belum tahu. Lu boleh tanya orang kedua yang segini banyaknya, kenal kagak gua? Kenal kok. Buset, sundelan amat. Garing, garing. Jangan belain, jangan Garing. Jadi abang belum tahu. Belum tahu. Kita kasih tahu lagi bang. Bang, Bang, ke Labuan naik delman kuda berjingkrak-jingkrak ngelangkain jalanan. Kalau bukan lantaran perempuan yang cakep, yang denok, yang jadi demenan. Nih hari Bang Dede pengen nikah, pengen duduk di atas pelaminan. Hei! Kalau apa gendut? Masuk-masuk enak. Gue baru masuk, Gil, lu katain aja. Lagian lu ngagetin apa emang? Lu ngapain datang kemari? Lu mau ngapain nganterin Bang Dede duduk di pelaminan? Duduk di pelaminan? Heeh. Kalau sampai Bang Dede duduk di atas pelaminan, pelaminannya gue tendang. Waduh, pelaminan lu tendang. Coba sono lu tendang. Bohongan, Gil. Pelaminan lu mau tendang? Lah iya. Gue sewa lagi. Lah gue tendang lagi. Gue sewa lagi. Gue tendang lagi. Waduh, bersih keras lu. Jadi maksudnya gimana nih Ari? Lah yang namanya nama pasti ada binti-bintinya, Bang. Itu perempuan. Lah iya. Nama orang tuanya. Ya namanya dulu baru nama orang tuanya. Namanya dulu. Lah iya. Rahmawati. Rahmawati, bintinya sekalian. Binti Andi Badri. Binti Babe Andri. Di kalau udah tua panggilannya Ati. Ati. Koko hati ya. Iya. Ati kan gado-gado. Iya. Kang masak. Kang Abdul Kadir kang masak. Kang masak. Abang tahu aja. Yang demen sama tuh perempuan bukan abang doang. Adek gua juga demen. Adek lu demen. Nah iya. Emang jebuaya. Nah jadi kalau emang tuh udah bertingkah-tingkah kelangkain jalanan, udah barang tentu jalannya bebatu Maksud batu. abang? Kalau emang Bang Dede pengen nikah, pengen hidup di atas pelaminan, ini lu langkain dulu jago-jago kedoya satu persatu. Jadi nih kampung ada jagonya, Bang. Ada jagonya. Saya pengen ngeliat, Bang. Nih lu lihat. Gua jagonya. Dia dekil banget. Gue lu jangan kata gitu, Gil. Ini serakan petasan. Saya eksotis banget jagoannya. Dengerin gue punya bantu. Gue dengerin. Naik perahu jalannya lurus. Heeh. Ngetik buahku ini dikasih tinta. Maksudnya? Eh kalau gue udah kena jalanin jurus. Heeh. Perempuan mana yang kagak cinta? Ya, Nih lu liatin. gue liatin. Udah, Udah, itu aja. segitu aja lah, dikit banget, Bang. Dikit banget. Bang, jadi kalau mau dapetin orang sini saya harus kudu berkelahi. Lu bekelai, Bang. Bang Dede dari Kampung Murid cuma bisa bilang, Bang, ikan bawal di pinggir kali kalau abang jual terpaksa kita beli. Bintang seawan-awan saya hitungin beribu satu, berapa banyak abang pada punya jagoan nih. Bapaknya Bang Dede yang bakal main nomor satu. Semalam udah latihan, Bang, sekembang dua kembang. Nih nih, ponakan dia aja nih. Eh bang, kalau lu tahu kak ngalami rawe pasti lu tahu kali semana. Eh kalau lu yang pengen lihat yang namanya Jaware, nih gue bukan sombong. Monyong, gue di sini jangan deket-deket. Nih gue bukan sombong, bukan sedikit permainan. Musrik. Tak dulu. Main tenang-tenang aja lu. Wajar gue mau tendang. Lu setengah laki setengah perempuan. Jangan maju kalau ngomong. Ini bukan jagoan. Bukan, Bang. Apaan? Depan. Gua kata puyuh. Buset, kamu. Uyuh. Bang, gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Gue geli pengen ketawa lihat muka lu kayak ketek monyet. Muka gua kayak ketek monyet. Emang dari Cikarang ke Pasar Bitung beli pagar. Eh, ini orang apa lu tunggu hitung benar? Gue dikatain mulu ya. Emang udah itu. Bang, ngambil puun di Sawangan, pulang ngambil puun gue digebukin. Lu kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lubang hidung lu gue kencingin. Jalan ngomongin gue sih. Eh bang naik kereta jurusan Tangerang Sising Mendelik berkawan-kawan. Eh, ini cerita jalanan perang mata yang Mendelik masih golongan. Gede doang, hitam doang. Buset, gue kalah aja. Emang apa? Ntar gue ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun gua. Lu ikut kemari. ABD, ABD. Makasih. Bang, yang hitam udah kalah, Bang. Udah masuk kita ke dalam, Syanan. Ini sapi kelonggongan belum, Bang? Sapi kelonggongan. Emang bapaknya Kang Sapi. Disuntik mulu gue tiap hari. Hari tiap hari suntikin. Eh tadi boleh terpal basah lu kejajah jatuh. Terpal basah ada bapaknya lo bego. Mana? No di belakang. Emang ada? Ada. Ah gue nggak lihat. Lu yang ngalangin Bang Dede pengen masuk ke dalam. Lah gue yang ngalangin mau apa? Eh dengerin gue punya pantun. Lah gue dengerin banget. Eh baju hitam, celana hitam boleh belinya di pasar malam. Emang iya? Eh tampang lu boleh serem, tapi sayang muka lu kayak plastik garam. Lah. Asin. Oh begitu kan? Sepet. Jadi begitu. Lah iya. Lu nih ada ngatain gua. Lah iya. Gua mau ngatain lu. Emang kerukut kampung seru nih ada pasar di dalam gua. Oh, jadi begitu. Eh lantaran gua takut jadi berani si dia yang lagi megangin HP calon pacar gua. Ya ilah. Dapat aja lu. Ya ilah bisa banget. Bang Dede anaknya. Kata gue lu mau narik yang ini nih. Ini lah ini. Adiknya Bang Dede. Bisa pada buaya emang. Lah lu ada Bantuin lu kali ya. Lu, lu mau kemana sih? Ini kata nih aja udah siap. Ini udah siap. Enggak, lihat dulu yang itu mukanya kepingan. Dandannya kebagian. Iya makanya. Eh lu ada pantun kagak bakal dia? Jadi ada pantun buat ini. Lu ada kagak? Ada terus. Coba apaan gua pengen Jadi begitu. Ah, iya. Emang ada salah. Eneng ada bebek mandi di kali, anak angsa makannya roti. Walaupun cinta abang ke neng cuman sekali, bakalan abang bawa sampai mati. Ya, bahaya. Ah. Eh ada lagi kagak pantun bakal dia? Bang, Ada lagi kagak? ada. Apaan? Neng anak kecil main di kamar, ambil garpu tusukin layar. Si Neng bakalan abang lamar kalau Bang Dede udah bayar palang pintunya. Udah dibayar. Udah dibayar. Udah dibayar. Lamar, lamar, lamar. Iya. Ya gua nggak bawa duit lagi. Ntar aja. Udah mari satu limosin satu. Mau Udah bener. ini hari jangan banyak lame-lame. Baju pangsi celana pangsi nyucinya licin di pinggir kali. Iya. Ini hari kita nggak usah banyak basa-basi kita mesti sampai makan mati. Lu laki ya, jangan main tendangan. Nggak boleh lu perempuan begini. Kalau begini salah lagi. Musik. Musik, oh, musik. Musik. Siap. Nah, gadang. Ayo. Ayo. Ya emang bener ya. Salah bawa jagoan gua, Dud. Gua kata juga apa? Setengah laki setengah perempuan. Enak nggak? Enak. Kecil, dia habis nyium peralon. Mukanya mas. Obat tuh bibir gede. Lanjut. Musik. Pipi gua lu cium, sekarang pipi lu lagi gua cium. Siap. Oh, jadi. Ngapa sih? Tangannya bekarang. Wih, tulang kali, Dud. Tulang. Oh, bukan bekarang. Bukan tulang kali bekarang. Macem-macem aja lu. Gua malu gua kalau misalnya gua kalah sama perempuan. Coba gua lihat. Ini hari lu buktiin. Siapa yang bakal jatuh? Udah jadi. Ayo. Gedoprak lu, rasa lu. Potong, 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 potong. Potong. Ini hari tadi janjinya kagak begini. Kenapa jadi gue dibeginiin? Ya elah salah mau jagoan Bang Dede. Pegang. Bagaimana? Bagaimana apanya? Orang jadi kawin juragan lu. Buset gue datang sekampung begini nggak jadi kawin. Sembarangan kata lu ngomong. Ibal turun Ibal. Bagaimana gua bagaimana jadi gua. Ibal mau turun Ibal. Bagaimana jadi? Siapa yang mau turun, Nek? Ini. Lu tadi turun lagi. Kang Sawer gua turun Kang Sawer. Sini. Ini hari penentuan. Ini hari penentuan, Bang. Iya aja. Lawan Bal. Kalau gua kalah gua bakalan balik ke Yaman. Aduh, jadi Ngapain? Ya ngaji. Jadi bagaimana bang? Bagaimana jadi gua? Kasih abang gua masuk ke pelaminan. Sampai mati gua bakal alang-alangin. Sampai mati. Sampai mati. Buset dibayar berapa lu? Wah, tenggo. Bang, gua nggak kata banyak-banyak. Bang, duit gua pasang dadu pukul tong-tong kayu cerme. Nih hari gua jago mau beradu kita tonton rame-rame. Donggan lu. Taruh nih. Kurang ajar banget lu. Tuh kan lu senggol dikit keluar dah. Perawan lagi jalan digangguin aja lagi. Rambut belum rapi udah ngeluarin golek. Dia takut. No, tadi penghulunya minta buru-buru. Oh. Penghulunya. Pintar juga. Jenggot doang tipis lu. Jalan. Kagak kelihatan. Nggak jadi kawin dah Bang Dede kalau begini. Bukan sarung kan? Monyok lu beneran banget. Ah, lagi cara gua kalau penghulu ngawinin aja lu berantem. Jadi ngapain nih hari? Keroyok. Lah jangan. Ih. Wah parah, wah parah, wah parah, wah parah, parah, wah parah, wah parah dah. Kan gua udah bilang mandi dulu jam 5.30. Tadi gua udah bangun 5.30. Terus ada yang bilang malam itu jam 5. Wah parah dah. Enak lah mandi. Waduh. Tadi am. Aduh, bayaran gua cuma nasi sebungkus. Bang. Mana mic-nya? Bang, bagaimana dah bang? Udah bang rasa-rasanya. Ah, Sebenarnya masih ada lagi bang saat ini. ah. Emang ntar lagi di dalam kali ya. Ah, iya dah boleh. Bang. Buah mangga bukan sembarang mangga. Buah kue ini yang ayah lapa-lapa. Maksud abang? Bangga bukan sekedar bangga. Punya mantu kayak Bang Dede yang saya harap. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Alhamdulillah. Baik, Romo.